No a jak? No to pochodź. Pyszna dama. No. Maciek, dajesz! Chodź mi dupa. Ujebany gej! Chuj! Jestem hardcore! Błagam, gleba, nie? No panie! Ej, damy! Pierdolę! Zrób parę pompek! Zrób parę pompek! No pan! Takie dźwięki. Kurwa, jaki ja mokry! Ej, Danu! Później mi pożyczysz jakieś słodenki przynajmniej. Skąd? No bez hitu. Jak ja nie będę miał? Chuj, ja nie wejdę tak w dom. Myślisz, że ja wejdę? No chuj, dom. To samo jak ja. Jebany! I odwróć się plecami, ziom! Odwróć się plecami! Hardcore jebany. O kurwa. Patrz jak zimno, ja pierdolę. Stój tam, ziom! Dobra, chuj, chodź. Chodź! Adam, blacha! Blacha! On nie czuje chuja. Dajesz na blachę! No dajesz na Idę się blachę! tam zeszczać, może będzie cieplej. No wolna blachy, to wtedy będzie lepiej na filmiku! Cały krzoka! Ej, dobra, hej. Coś robię, no, nie wiem co, ale to dedykuję do wszystkich moich fanów na kurwa YouTubie. Ja też ziomek, siema, ja chyba idę na blachę. Jak... Daj kurwa, amen, nie? Jakie zjeby. I Dawid jest do dupy, każdy wie, nie przyjeżdżajcie tu, bo to jebana... Zaczyca! Adam na blachę skoczy, mówię ci. Adam, blacha! Ej, no kurwa! Pa! Odejdź, odejdź, odejdź! Kurwa, chuj, założyłem się z tobą, chodź. Dobra, chodź. Peace out, Jakby co, kurwa. to drugi nagrasz.